Ko Camilla tōku ingoa. Ko Fern tōku ingoa. Nau mai, haere mai, welcome to our story time! Ko tēnei te pukapuka. Te kuia me ngā pūnga werewere. Te kuia me ngā pūngāwerewere. Ron Bacon rāua ko Manu Smith. Tērā tētehi kuia e noho ana i tētehi ana makariri, pōuri hoki, ā, i roto i taua ana e noho ana i te taha o te kuia nei. E rua nā pūngāwerewere pango a mōmona hoki. He tino atawhai te kuia nei ki nā pūngāwerewere, ka mahi rāua i ō rāua whare pūngāwerewere ki nā kokonga o te ana, ka ata waihotia e aia. Ka hiakai ngā punga werewere, ka hoatu e te kuia he kai. Ka kōrero ngā punga werewere, he kuia tino ātawhai tēnei, Engari te ana nei ehara i te wāhi pai he nohonga mōna. Me hari pea e tāua ki tētehi wāhi pai ake? Ka rārangahia e ngā pūnga werewere he kete. Ka kuhunga e rāua te kuia ki roto i te kete. Ka kawea e rāua ki tētehi wāhi hou. Ko tōna kāinga hou he mahana, he whitikia e te rā. Ka harakoa to kuia rā. Ka meinga e a ia he kokonga pōuri, he nohoanga mō nā pūnga werewere, ā, ka harakoa hoki nā pūnga werewere. Kua mutu. This is my favourite page because they, cause she's giving the spiders a new home after the spiders giving her a new home. Ka kite!